Kas me oleme idioodid? Martin Helme hüüatuse tingis uudis, et Eesti valitsus on valmis garanteerima Venemaa külmutatud varade arvelt antavat abi Ukrainale. Korruptsiooni täielik pesa, kuhu see raha läheb, mille peale kulub. Me keegi ei tea, me teame ainult, et kullast peldikupotte tehakse seal. Belgias on Vene raha külmutatud, seda antakse Ukrainale, aga Belgia nõuab garantiid, et kui kohtus peaks lõpuks Venemaa selle raha ikkagi endale saama, siis ei jääks kohustused vaid Belgiale, vaid Euroopa riigid ühiselt annaksid oma garantii Belgiale. Ma arvan, et see on kõigi Euroopa riigi huvides, et ütleme, püüdes seda võimalikult lihtsaks teha, see on keeruline teema, et kui Belgias me otsustame, et seal on näiteks 140 miljardit varasid, 200 miljardit varasid, mida me võtame Ukraina jaoks kasutusse, siis selleks, et Belgia ei jääks selle võimaliku nõudega üksi, peavad kõik riigid seda tagama. Nii et Eesti saab olla sellest osa nagu kõik teised Euroopa riigid, et ma arvan, et see on hästi loogiline, kui me teeme ühist poliitikat ja tahame, et Ukrainat aidatakse, siis me peame olema valmis ka seda koos tegema. Mingit Vene külmutatud rahade kasutamist ei tohiks üldse olla, ütleb Helme. Kokku on arutatud, et Venemaal on 3-4 korda suuremad summad Euroopa varasid, ehk kui see raha ära võetakse, siis venelased võtavad eurooplaste vara ära ja teenivad selle pealt 3 korda rohkem. Ehk me karistame ennast, mitte venelasi, see on nagu hästi oluline meeles pidada. Aga kui suurest maksimaalsest kohustusest me räägiks üldse? See sõltub, kuidas see mehhanism kokku lepitakse, et näiteks Saksamaa puhul nad on öelnud, et nemad on umbes veerand Euroopa Liidu eelarvest, nii et igaüks võib ise arvutada. Eesti puhul see on ligikaudselt 400-500 miljonit eurot võib olla see garantii tagamine, aga tulevikus see tõenäoliselt jääb Euroopa Liidu eelarve keskseks tagamine kõikide riikide puhul, nii et vaatame nüüd, kuidas see debatt meil järgmisel nädalal läheb. Asi ei ole veel otsustatud. Valitsuse tänane otsus tähendab, et sellise lubadusega võib Michal järgmisel nädalal osaleda Euroopa Liidu läbirääkimistel. Kui riikide vahel kokkuleppele jõutakse, võib Eesti valitsus minna küsima Riigikogust garanteerimisele luba.